Аԥсуа жәлар рыԥсҭазаараҿы абыргцәа жәытәнатә аахыс аҭыԥ ҷыда ааныркылоит. Дара аиҵбыратә абиԥара рыбжьара пату рықәуп, ражәа иазыӡырҩуеит, ргәаанагара иацныҟәоит. Еснагь ирылахәуп еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбара, иара убасгьы рҭышәныртәалара. Иахьынӡалшо ала абжьаҟазаратә хықәкы нарыгӡоит. Ус иҟан ажәытә, ус иҟоуп уажәгьы. Абыргцәа рыбжьы ақәдыргоит ареспубликаҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа. Абыргцәа рхеилак еиҿкаауп ареспубликаҿы, иара убасгьы араионқәеи ақыҭақәеи рҿы. Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба абыргцәа рԥылараан иазгәеиҭеит ауаажәларра рҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа зегьы рҿы раԥхьаӡа иргылан аидгылара шаҭаху. Атәыла ахада иалхрақәа мҩаԥгатәуп азакәан инақәыршәаны аилибакаара аарԥшны. Абри аус аҟны агәра згоит шәара шәажәа ҵаула цхыраагӡаны ишыҟало, иҳәеит Геннади Ҵәыџьба. Иахьынӡазалшо џьара ишьагәыҭу, ауаа ҳажәлар зыргәаҟуа, ирзеиԥшу, дара инеины урҭ аҟны рыбжьы рҭиаанӡа имыргәамҵӡакәаны, убри ахы иақәиҭны абас иаҳзыҟаҵар, иаҳа ҳарманшәалап ҳәа ус сақәгәыӷуеит, иаԥсоу дшаԥсоу, ҳара иаҳзымдыруа уаҩ дыҟаӡам. Убри аҟнытә, абраҟагь шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахуп. Сара исуалуп, исывагылоугьы, аус зыцызуагьы ируалуп. Араион аҿы иахьынӡазалшо иҭышәынтәаланы алхрақәа мҩаԥысыртә реиҿкаара. Иааиуа зегьы сырԥыларц сгәы иҭоуп, зегьы сырзыӡырҩырц сгәы иҭоуп. Абыргцәа ракәзар, араион анапхгара иҭабуп ҳәа рарҳәеит ас еиԥш аиԥылара ахьеиҿыркааз. Иазгәарҭеит аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы дара ирылшо зегьы шыҟарҵо. Сара исҳәарц сылшоит, иҽхәарамкәа егьырҭ араионқәа рахьгьы ҳцақәахьеит, егьырхьеит, аха уажәы Очамчыра араион аҿы абра абыргцәа реилазаара абарҭ рызынтәык зегьы-зегьы аҳәынҭқарраҿы, аҳәынҭқарра ду аныҟаз зегьы, аибашьраангьы, аибашьра ашьҭахьгьы абарҭ рызынтәык зегьы-зегьы зхы-зҿы ықәызхыз уаауп. Уаауп, ари нахысгьы ирдыруа, ирылшо аус аҿы ирӷьажәҩаны ишрывагылоу агәра уҳарбоит. Аиԥылара иалахәыз абыргцәа зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.